Lawm kuv hais rau nej no, yog tias nej twb tsis nyiam kuv no mas nej txhob los caum kuv os no. Vim li tias kuv tsis nyiam cov neeg tias thaj plaub yog nej no. Kuv nyiam cov neeg nws hais lus zoo zoo yom, nyiam cov neeg nws hais lus zoo zoo thiab nws coj zoo no yom. Kuv tsis xav tias nws zoo nkauj los tsis zoo nkauj no yom, kuv tsuas xav tus neeg tias nws siab zoo nws coj zoo no yom. Vim rau qhov tias kuv tsis nyiam cov neeg thaj plaub yog nej no. Tias nej twb tsis nyiam kuv los no mas txhob los sau ntawv ua dog dig rau kuv no, thiab nej txhob los caum kuv, nej txhob los kuab tsuj kuv. Kuv tsis nyiam cov neeg thaj plaub yam li nej no. Nej twb nyiam plaub nyiam ntug nyiam lus xaiv no mas txhob los caum kuv ka, txhob los kuab tsuj kuv, txhob los sau ntawv rau kuv, kuv tsis nyiam ka. Ib vim li kuv tsis yog qhov neeg tias thaj thaj plaub es pom luag tej ua ib qho xim pheej li cas yuav mus sau ntawv cem, sau ntawv thuam na yom, luag nyiam ua ntxeev ua nphau li cas los kuv tsis quav ntsej txog na yom. Ces kuv tsis nyiam nej los sau ntawv dog dig kuv na yom, vim rau qhov kuv tsis nyiam neeg thaj plaub na yom. Tias nej tsis nyiam kuv mas nej txhob los kuab tsuj kuv. Nyob zoo na yom, peb tsuas muaj lub khais xab no los ua si xwb na yom. Leej twg yuav nyiam txawj qoj txawj ntxeev txawj dag cas los nws los ua nws li xij pheev rau hauv nws lub khais xab xwb yom, yog tias yus tsis nyiam ces yus txhob mus xauj nga yom. Yam li muaj ib txhia viv ncaus mas yus hais yus ib qho xwb los nws nim tuaj teb qhov quav tsa hlo, yus hais yus ib tug los nws nim tuaj teb qhov quav tsa nqug li ka. Yus tuaj khuav yus li xwm xwb los nim ntaub nkaus nws lub hauv pliaj los yog nim ntaub nkaus nws ib qho niag dab tsi ka yom. Yog tias peb nyob rau hauv no yog koj tsis nyiam ib leej tug twg mas koj txhob mus xauj nws ces tau lawm ka. Ho koj yuav txawj qoj txawj ntsaj txawj ua li cas los xij no yom. Ho kuv yuav txawj ua li cas kuv yuav nyiam qoj yuav nyiam ua li cas los xij no yom. Qhov ntawd nws yog peb nyiam lawm. Yog koj nyiam lawm kuv tsis pub koj ua kuv yeej cheem tsis tau koj ne puas yog? Yog kuv nyiam lawm koj tsis pub kuv ua koj yeej hais tsis tau kuv, kuv nyiam ces kuv yeej ua tau ne puas yog? Yog tias koj tsis nyiam no mas koj txhob los saib li ntawd xwb na yom. Kuv tsuas muaj lus los hais no.